К нам в наш общий теплый дом мы друзей всех соберем и расскажем сказок много. И станцуем, и споем, Где могучая река, омывает берега. День и ночь стоят на страже наши доблестные стражи. От врагов нас защитят, Никого не пощадят. Вы защитники земли! Волжские богатыри. Ну мезе, мольтяно вирев монь малавикс кискам Елга. Елга, Елга, сак монень. Елга, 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 Елга! О, толга! Неяви видестэ мон молян. Ёвтака покштяй, а то не житнеете киска. Покштяй, покштяй! Сырькай, ёвтака, а то не житнеете киска. Арась тесэ кодаткак кискат, дезинь мон неия киньгак. Сырькай! Кортан арась кискат. Паро ломать, тынь эзде нее тесэ киска. Ёвтык, те пельксэнть мон муия тосто, косто ёмась монь кискам. Те мон кисканть салыя, ансяк кискась велесэнть уш арась. Тесэ вана истямо тев. Минек веленть вакссо косто-бути появась кежей Вирятя, ды охотямс а максы. Кудонь рашкетнень салси, ды сехте пек вечки сон кискань ярсамо. Ды вана минек а токшемга, минь сонензэ кискат вирев Адя, ветнетяно. невтьса. Ды ков эно тон ветик монь кискам? Тесэ, тесэ, аволь васоло. Сон вирь чиресэ, тумонтень сюлмазь. Адя седе бойка. Оно, тонь кискат. Елга! Те эштё мезе? Те Вирятя! Ярсамо. Лоткак, Вирятя, те кискась монь. А мон арсян, монь. Эрь эно, виенек онкстасынек. Кие изни, сень карми кискась. Кода? Кодамо чаво арсемась. Мон каршо а молян. Нейке ушодсынек. Арась уш, шказо позда, а сестэ мадтяно удомо. А ванды валске вансынек, кие виев. Кода мерят. Лездак ансяк пенгть толбандянтень кочкамс. Тон пек виеват. Ну, мезеяк, вень перть удан, вий таштан. Ёвтык, Сабан, а кода тон удат? Мон удан амарявиксстэ ды апак велявтне, кода чочко. А мон, мон зярдо удан, истя корнан, мик чувтонь салмукстнэ лангозон прыть, а судосто ливтить сяткот. Эх, кода бу седе бойкасто матедевемс ды а марямс тонь корномат. Чаво пря охотник. Ёжов охотник. Адя кудов, ялга.